I dey talk now. Madam don come outside, go outside o. One never even dey, una dey all dey disobey me, work never start. I will not condone this disobedience. I dey play. Sing Benin song, I don't know. Anima, Akobe, Olita, whatever, just sing. Obasi, Pluto dey there, sing for me. I don't care. But na me say make you not discipline me like that. Oh, you dey hear word for me? Me dey hear word for you? The one wey me don give you now, you don hear? There is also you be. I be your madam, me child. Sit down, never. Don't unplug am. You dey craze. Shebi light dey here. I said do not unplug it. Dem dey slap madam o. Uwawa with your agbo buzuo. Hello my people, I greet una, good evening. Yes, I know say una don first see the other video wey we be wan shoot skit when we go outside. Happiness say the role wey I give her no befit her person. So now she say she wan make she act make as our superior for us, like na she bring me and Cameroon boy, we dey stay with her. So she wan act as our madam, now we be her house girl. Make we see how she wan take treat us. Okay guys, watch out for this one. Abeg keep am. Keep am make you come stand. Yes, ma. Stand. Why you dey put hand for waist? You get belle? Drop your hand. Please, what are your names? My name na Adobe. Adobe who? Koge. You nko? My name na Cameroon boy. That na name. Chukwuemeka. Chukwuemeka who? Ah, Andre. Na you be Andre, abi na your papa be Andre? Na my name wey dem give me now. Na you sabi. Una no dey, I no dey beg anybody o. Make anybody no dey beg for here. Una dey hear me? Yes, ma. Stand straight. See, put your hands, stand straight. Hi, go wa go wa go boy. Stand straight. Why una dey demonstrate for me? Here na modeling class. No vex. So as I was saying, you are not a soldier. Don't stand like a soldier. Drop that hand. Thank you. So as I was saying, una go dey wake up around 5 o'clock. I no say 5 in the evening o, 5 a.m. Wetin we wan dey do, ma? You no wait make I land. Why are you cutting me short? No vex. Don't intrude me again, I don't like it. Authority. Sorry, ma. This one dey craze. Drop your hand. See, I will not warn you again. Sorry, ma. So as I was saying, what is funny? Am I a comedian? I'm sorry, ma. Why una come dey laugh? Ah, God. I no dey laugh, ma. I just play me, I feel last. What, you don dey sweat? Why are you sweating? Your rules and regulations wey you never give don dey make me sweat. If you cannot cohabitate, you get out. Sorry, ma. So as I was saying, some people are still smiling. I'm talking, some people are smiling o. I don't want to see your smile. So as I was saying, I say una go dey wake up 5 o'clock, 5 a.m. Some go dey sweep. See, some go dey sweep. I want this house to be mopped every day, like the whole house. Excuse me, ma. All this. You want? I'm Sorry, not done talking. Excuse me. Can I I'm talk? not done talking. You want dey pack dirty dey come? I'm not done talking. When I finish, when I finish, you can say what. If you don't know what you want to do, then you go. Eh? You go go. So as I was saying, una go dey mop the whole house. Some wey go dey cook go dey cook. All this dirty like the one wey I dey see now. You wear slipper enter my house. Sorry. Oh my God. Sorry, ma. Will you shut up? Am I talking to you? Drop that hand. Make sure you don't repeat that again. No vex o. So as I was saying, who go dey cook go dey cook. Una go dey still dey cook that around 5 a.m. Yes. Ma, na prison cell, abi? I no ask you. Yeah, no be cell. Yeah, this, when you enter na police station dey write for outside. I dey ask you. So as I was saying, some go dey cook. If I still wake up anytime when I feel like, eh? That food no hungry me. Na I cook another one. Eh? Yes, this is my house and it's my rules and regulation. Okay, you go give us another You cannot stay in another there. one. Shut up, I'm not done talking. Sorry. So una go dey wash my cloth every Saturday. Both my cloth, my shoe, even bra and pants. Are you listening? I dey hear you, ma o. So una go dey do that one too. Una go dey wash curtain two times a week. If you wash now, dust dey come well well. We are now entering dry season. Dust dey come. If motor dey pass, e dey blow dust. So I don't want to be having catarrh every day. So una go dey wash am. Do you understand? Yes. So you will be using the other room. Okay. You will be using the other room. I think I have other people in that room already. You join them. You, because you are fair, you'll be using the other room. So this is my room. Abeg, una no cross here. If una wan pass now, dey pass am like this. Just bend the curtain, go like this. Nobody should pass here. Anybody wey I see pass here, e go pay fine. Make I ask you question. Go ahead. Since when you dey stay with me, I don treat you like this? Which kind of question now? I dey ask you now. So if I really dey stay with you, say you pick us for street, na like this you wan take dey give order? Na discipline. Yes. Me, I don discipline you like that? You wan fight me? No, I dey ask, I don discipline you like that? Na me say make you no discipline me like that. Oh, you dey hear word for me? Me dey hear word for you? The one wey me don give you now, you don hear? If there is also, you be I be your madam, me child. I never talk finish. So if I give you chance, na so you wan dey do. Like if you na, if you try dey stay with me, na so you wan dey do. I be leader. I'm a good leader. I'm a good leader. Since I was born, I be leading. You are a good leader. I don ever lead anybody astray? Oya, dey tell, okay, how many times? Me don lead. I don How many times you wan dey chop talk? One time. You dey shout for me. I no dey, no vex. You see, You quiet, make you tell us the time wey we wan dey chop. See, if you put down your hand for, I will walk you out. Sorry, ma. The food wey una go dey chop, na me wan dey dish am two times a day, morning and evening. Okay, fine. How many times you dey chop for this house normally? I no fit count am, but I know say I dey chop. You dey chop. You know say you dey chop a day. How many? Anytime wey you like. Okay, so the food. You have a problem with that? So the food wey we wan dey chop now, okay, say you go dey dish am. Na me go dey dish am. No, make anybody, na cook una wan cook am. Make anybody no go dey open my pot dey use spoon carry. How many meat you dey give us now? I no understand. Na meat you come chop for this house? We no dey chop protein. We no dey chop meat. Una go dey, no be una finger be this. Una dey chop am. Since una wan chop protein. So you go cook actual food, make we chop our finger? I no know for una. So you no dey cook meat? I no know. I go dey use fish. Ikwe, aruwe, those small small one wey dey scatter throway. I pack am. That one no be meat. Is it not protein? So Happiness, if you na you get this house, na wetin you wan dey do be this? I no know. I just dey give my own rule. You don finish? I never finish. Talk na, abeg. You are making noise. Talk. So you know say NEPA, dem no dey stand by. Dem go bring light, dem go take light. Make your ear dey at alert. If na outside you go dey sleep because of NEPA and gen, I don't mind. You dey hear me? Make sure say your ear dey at alert. If dem bring light, if dem seize light, say e come pass 5 minutes, my brother. Say you dey hungry me, I slap you. Ife dey your mind. Ife dey your mind. My brother, are you hearing me? You dey hear me? So ma dey sleep outside because of. I don't mind. Ah, e dey hungry me, I give you hustler, no be lie. I'm not done. You are interrupting me. I swear, e dey hungry me, I slap you. You are interrupting me. I even bite your nose. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. You go dey give people rules and regulations wey one you no fit follow. That's how na fool. Since when you dey stay here? Me, I don call you like this, dey give you order. You dey I be man. I be man wey wan go dey stay outside. No, I the way you dey talk to me now, I dey talk. You dey craze. Na my I dey wake up. Na my rules and regulations. Which time you take dey wake up? Which time I take dey wake up? Yes. Na me say make you no dey wake me. Dey mad o. If you can make it your priority to be waking me by 5, I don't mind. So that me sef go dey do exercise, I don dey too fat. If dey wake you, you go wake. Abeg wait, I never talk finish. You hear wetin I talk? If 5 minutes pass, say you no change light, my brother, you are gone. If I come and come meet you, anything wey I see, I use am knack you. So you just be on standby. You NEPA take light, you switch to gen. You NEPA bring light, you switch immediately. You know how much of fuel sha? I know. So don't waste it for me. Yes, ma'am. So una go dey do exercise in the morning too, inside that around 5 a.m. Because I no wan make I come dey overfeed una, una come dey add weight. I do not like zebu zebu people. As una hear, this one now don already large. Make you no come add your own large. You will need to cut down. I don't like this shape that I'm seeing. Na your shape. You are too far. Na your concern. Hello, man. The shape join the work wey I wan come work. Excuse me. I dey ask you, the shape join the work wey we wan work for here. You dey lazy. You fit hold mop. 1 hour you dey use am dey scrub one place. I don't like that. I love smart people. Na me know whether people wey dey agile. Madam, no, my fat no concern you. Talk whether you wan talk. Because if I see you like that, I fit sack you. Because you fat. No sit. Why you dey sit down? I don tire. Why? Me never tell you make you sit down. Are you dey crazy? The other day wey I come. You want to disobey me? You dey disobey me o. You wan even sit down? You wan sit down on top my phone wey I still use your yamayama power bank take plug? Why did you even bring power bank to my house? Did I tell you I don't have NEPA light or gen? Me I unplug. Don't unplug am. You dey craze? Shebi light dey here. Me plug. I said do not unplug it. Dem dey slap madam o. Uwawa we yagbo buzuo. You are disobeying me. Plug am. You dey flog my order. I no dey flog the order. You say why I carry power. Your name is Edobe, right? You say why I carry power bank. Now I wan remove am. You are disobeying me. Uwe zua. Why plug here we lie? Why you dey waste your power? Are you shouting at Uwe Vanwi? Sorry, sorry. La gwan say nugu me pack if I na rege gbe woman. Till they do this one. Mona dey like that for. Mona sing for me. Eh? Yeah, na so we dey do am. You go be singing for me three times a week. I no dance for you. If you feel like. No, no leave your. No sit down. Happy respect. You abeg fit dey pay me. Thank you for reminding me. God bless you. I did not ask you to. Wetin you wan do your feet? Massage. Ma massage your feet. Anytime. Madam say make you massage. Anytime when I comot, anytime when I come, if I dey come back, just drop bag. Eh? I get one girl wey wan carry enter. That one I no know wetin dey do am for inside. You go just first carry the feet, you massage am. So even if na five times I go out a day, na five times go massage. How many times you don massage Edo babe leg? I don ask you that one. You dey hear me? You hear wetin I talk? So, oya, you dey sing, make dey massage. Wetin I wan sing? Benin song. Èmi ọ̀rìn àwa gbò ẹ́, iná bí I wan be. Do this thing well, my friend. Wan enjoy me? Abeg, you dey sing. Comot go where? You are not done with your interview. Sing for me. Na interview we dey, na you dey tell us say mo. Ma, so na interview dey massage your feet for interview. You dey do test run, dey massage me. Test run. Yes, test run. You dey sing na. I no sabi sing. Amupagolo re udo akpe. Uwe zua. Go bring band. Honest, Uwe, you woman. I dey practice. Dey practice. Go bring band, come dey play if you no sabi sing. Ma do this other leg too. Yes. Bring band o, no take time. Who show you my kitchen? You don try dey come this house. You don dey do pass yourself o. Mwipagolo re ọnwa. You dey drink water? You no go break my leg. I know say you no like me. That's your business. No break my leg. Sorry, ma. Abeg, wetin you still dey do for there? I dey come. Make you bring band na. Shebi you say you wan make she sing for you. Wait na make she carry song. I just tire o. You say make I dey play band. Beba mure. We are vibing. Wan break my head. Mother, you see me, I dey play band. Eh, where the band? Where the? See am na. You know say no loud. You dey play madam head. You dey craze o. You dey play madam head. The band no loud. Ebi ogbo e. Eri mega mu we. Me mu we. Me play okay now. If reverse the case, me play your head. Your head don resemble band. Leave this thing. No bring band make you come play. I mean am o. I will sanction you o. You want ma sanction you? Dey craze. Your head no resemble band. No be you say me I play. Go bring band come give am. Which band? You drop any band for house? Come, if una disobey me, una still dey kneel down for inside sun. We go dey kneel down. For inside sun. How many times you don kneel down? Go bring plate, make she play band. Go bring plate. Are you still standing there? Sorry, ma. Na plate I wan. Who we have? You wan? As I don buy, I will soon buy. No be you buy. Tomorrow now, I go buy band. Na see my money. No. Tomorrow I will buy band. Bring plate. Abeg, make I play your head. No be my head you go play. Oh wait. Oh wait, I play with me. Go bring band. No be you wan hear music. Bring plate, make play. Which plate? You wan scatter my plate? You go dey play the band, you go dey sing. Sharp, you respect yourself o. Chorus and answer. I no see any plate wey dey fit hit this thing on top. Oya, come kneel down, make dey play your head. Ah! Yes. You want to be disobedient. Make dey play my head. I no No, you want to be disobedient. Come kneel down, make dey play your head. We never start this thing. Na this thing go start na like tomorrow. Oga, we don already start because tomorrow I dey put my rules and regulation. I never see where I buy carbon paper this night. I will paste my rules and regulations. If you cannot abide, you take your Ghana must go and get out. Including you. I no dey look person. First lady. Oga, kneel down make play the band. Una no want sing, but na clean eye. I no, make you dey call the song, make I dey play. Sing Benin song, I don't know. Anima, Akobe, Olita, whatever. Just sing. Obasi. Pluto dey there. Sing for me. I don't care. I no sabi sing am. I no sabi sing. I no never listen to am. Never listen to am. The one wey you know say you don ever listen to, dey sing. I no remember. I no sabi sing am. Oya, use your name sing. For English. Anyhow. I fit stand up, madam. Stay there. Use your name dey sing. I don't be no more, no more. Abeg, wetin be the meaning? I don't be no more, no more. Eh. You are daring me. Who try me? You are daring me. No be you say me I use my name sing. See, abeg, if you don tire, me, I don tire. The name of the song, you no even put title. You dey sing Edobe no more, no more. Which one be no more, no more? I don comot, abeg. Abeg, come back here, I'm not done. I don move on too. I'm not done. Una come back. You are done, done. Una dey, Cameroon boy, come back here. See me. What do you mean by Edobe no more, no more? Ah, na the song na. Wetin e mean for English? Edobe better pikin. You be better pikin. Who else wa? Can you prove it? You dey craze. Can you prove it? No be me keep you for here. Tie better pikin. No, na me keep you for here. Na me dey employ una so. You go sing for Cameroon. You don tell why I leave Cameroon. I no fit remember any song. E no concern me. Just crack your head, come up with something. I don't care. Just. I don't man sing song. I sing take join for the interview. Because na go dey entertain me, no be to come shop. Why TV dey here? You no get me. I no dey like TV. I no dey worry you. I no get. If no be back. Una go still dey sing. I dey. I'll comot o. Comot go where? If you comot, you sleep outside. After I, who was try Yeah. Hey, hey, hey. One week you no shop. One week you no shop. Why you buy TV? I go lock you outside. Why TV dey here? You, I go lock you outside. I know baby go lick you outside. Lock me outside. You no wan sing. No say you be Susanna. You dey go. Who be Susanna? You be Susanna. Exact Susanna in real life. You dey craze. Susanna wey dey work for Nollywood. You na Emeka Ike. Can you imagine? You na Joy Kalu. Na this part you wan play. You na Joy Kalu. Na this role you wan dey play. You na Ngozi Ezeonu. Come back here, Edobe. I'm not done. Na this role you wan dey play. Emeka Ike. Una see who I dey employ now. They are disobeying. Am I not being fair with my judgment? Am I not being fair here? Madam, go and sit down. I should go and sit down. Go and sit down, madam. You see this house? All those things you talk, how many times Edobe don tell me you do am? Plenty times. How many times you don do am? Plenty times. I no need to do am. You. Because it's absurd. They never say you message you go. It's absurd. I cannot do it. It's absurd. They never say you message. It's absurd. I cannot. No ask me. It's absurd. No ask me. I'm a man. You know absurd wey you tell Edobe make Edobe do am. Comot my phone. So na like this. Na him ask me I practice my dad. Now I give am my rules and regulations. So na your own. If they say make you do madam real life, na wetin you go do? I go still post my rules and regulations o. Anybody wey no fit abide, make carry Ghana must go dey go. I no wan shout too much. I dey talk now. Madam don come outside, go outside o. One never even dey, una dey all dey disobey me, work never start. I will not condone this disobedience. Never. Madam, come, Michelle there. Who are you? You dey craze? What's wrong with this one? They say make you play your role. What's wrong with this? Make no enter your head. Make no shock you, madam. Comot for here. They say make you play your role. Comot. Oya, go take fresh air. You don dey sweat, dey go.